নমস্কাৰ বন্ধুসকল, মই আজি আপোনালোকক আমাৰ গাঁৱৰ কিছু পবিত্ৰ স্থান দেখুৱাম। ভিডিঅ'টো একেলগে চাই থাকক। বলক এতিয়া ভিডিঅ'টো আৰম্ভ কৰোঁ। মই এতিয়া পথাৰৰ মাজত আছোঁ। চাৰিওফালে পথাৰ, এনেকৈ সুন্দৰ ঠাইৰ মাজত আছোঁ। এখন পথাৰ হয়, এইফালে এইটো মন্দিৰ আছে। এনেকুৱা পথাৰৰ মাজত আছোঁ ৰাইজ। বলক এতিয়া আমি মন্দিৰলৈ গৈ আছোঁ। এয়া মই সেই স্থান পালোঁ। এতিয়া ভিতৰলৈ সোমাই যাওঁ। ভিতৰত কি আছে আপোনালোকক দেখুৱাবলৈ চেষ্টা কৰিম। ভিডিঅ'টো চাই থাকক। Blue, the feeling behind my eyes. You stood out 'cause you were in red. Men against my intentions, I let you turn me violet instead. Summer high, met you in August. New York, back to my cold apartment. Distance sucks, but at least I'm still with you. White out skies, middle November. You and I, flights to wherever. I don't mind, as long as it's with you. As long as it's with you. The festival that we met at, where you were just a face in a crowd. And now I can't imagine me with anybody else. As we close out the night underneath the lilac sky. Summer high, met you in August. New York, back to my cold apartment. Distance sucks, but at least I'm still with you.